Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ma sya'allah, la yasuqul khaira illallah. Bismillahi ma sya'allah, la yashrifus su'a illallah. Bismillahi ma sya'allah, ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi ma sya'allah, wa ma bikum min ni'matin faminallah. Bismillahi ma sya'allah, la hawla wa la quwwata illa billah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Alhamdulillah wa syukru lillah wal khairu wa syarru bimasyiatillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala man fihi uswatun hasanah, sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa qudwatina wa uswatina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sahibis syafa'ah, wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Amma ba'du, sa'adatal muhtaramin, ulama'ana al-'amilin, ar-rasikhin al-mukhlisin, wonten ngarsanipun para alim, para bapak kiai, para ibu nyai, masyayikh, asatid, para sesepuh, bini sepuh, haji sepuh, kasepuhan ingkang tuhu kinabekten, ingkang winantu ing pahormatan, ingkang wajib kita ta'zimi sesarengan. Pejabat pemerintah dalam semua tingkatannya yang sama-sama kita hormati, kita cintai, kita banggakan, Bapak Dr. Andes Haji Rianto MM, Bupati Blitar beserta Ibu. Berikut Forkompimda Kabupaten Blitar, saudara saya tercinta AKBP Selamat Waluya SIK SH, seleting dengan saya. Beliau AKBP Ajun Komisaris Besar Polisi, saya juga AKBP, aku Kiai Bolone Polisi. Pandandin Letkol Surya Dani yang alhamdulillah sampai hari ini masih menjomblo. Berikut seluruh anggota yang berkesempatan hadir. Pimpinan SKPD Kabupaten Blitar, para kepala dinas, kepala pengadilan agama, kepala pengadilan negeri, kepala kejaksaan, bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudaraku, ikhwatal iman, jamaah sekalian, warga masyarakat Blitar yang alhamdulillah saya hari ini merasa menjadi warga Blitar. Di hari jadi Kota Blitar kali ini kita, ya kabupaten, berdoa kepada Allah mudah-mudahan seluruh masyarakat Kabupaten Blitar
senantiasa diberikan sehat walafiat dengan umur panjang yang manfaat dan kehidupan yang penuh dengan barokah. Sehat, manfaat, dan barokah ini penting. Sehat itu sangat mahal, sangat berharga, sehingga sehat itu sesuatu yang harus kita mohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam bentuk doa, dan kita upayakan secara maksimal dalam bentuk ikhtiar, sebagaimana pesan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, salul afiyah ba'dal yaqin. Kalian semua mintalah sehat setelah kalian punya iman. Podo nyuwuna marang Gusti Allah sehat, sak badane sliramu kabeh duwe iman. Ini jadi penting. Kenapa demikian? Karena sehebat apapun iman seseorang, sekuat apapun iman seseorang, kalau dia enggak sehat, maka ibadahnya enggak akan bisa sempurna. Betul? Maka kita disuruh minta sehat. Mampu mempertanggungjawabkan amanah itu di hadapan rakyat dan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena namanya pemimpin, namanya pejabat, namanya penguasa, itu bahasa Arabnya Malik. Saya terinspirasi dari Asmaul Husna yang dilantunkan dengan luar biasa oleh rekan-rekan dari Polres Kabupaten Blitar tadi. Subhanallah, Malik, penguasa, pejabat, itu harus Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaimin, Al-Aziz. Malik, penguasa, pejabat, pemimpin, itu harus Al-Quddus, suci hatinya, suci niatnya, tulus tekadnya untuk memimpin dan mensejahterakan rakyatnya. As-Salam, yang kedua, menyelamatkan, mengayomi, melindungi, bukan malah menyengsarakan dan mengkorupsi jatah rakyat. Yang ketiga, Al-Mu'min, itu mantan pacarmu. Al-Mu'min mempunyai keimanan yang kokoh, mempunyai keimanan yang kuat. Karena kalau pemimpin nggak punya iman, naudzubillah, mau jadi apa negeri ini? Nggak tak terus ke. Yang keempat, Al-Muhaimin, dapat dipercaya, yang mewarisi sifat-sifatnya Rasulullah yang sering saya sampaikan: sidik, amanah, tablek, fatonah. Sidik, jujur, amanah, dapat dipercaya; tablek, aspiratif dan transparan; fatonah, punya kecerdasan. Tapi sekarang susah dari pemimpin yang kayak gini. Katanya sidiknya minggat gak pulang-pulang, minggatnya gak gelem sendirian, bawa pacarnya namanya amanah. Katut sidik minggat gak bali-bali. Tablek mesti digawe pengajian, digawe jamaah-jamaah itu, sehingga pemimpin gak ada yang tablek. Patonahnya sampai sekarang masih di penjara. Al-Aziz, menang dan punya power, punya kekuatan. Kalau seorang pemimpin nggak punya kekuatan, ya nggak mungkin dapat mensejahterakan rakyatnya. Allahumma sholli ala Muhammad. Karenanya harus sehat dan mempunyai keimanan, itu yang terpenting. Saya ulang, sekuat dan sehebat apapun iman seseorang, kalau dia nggak sehat, maka ibadahnya nggak akan bisa sempurna. Imannya kuat, imannya hebat, tapi sakit-sakitan, nggak akan bisa melaksanakan ibadah haji. Nah, menggerikan. Imannya kuat, imannya hebat, tapi nggak sehat. Desa kabeh wong kene iki ora tau urung ngono kuwi. Aku lo serius metenteng ngomongi sampean, sampean malah ngingeti kuwi. Blitane orang tau urung ngono kuwi. Imane kuat, imane hebat, tapi yang boten sehat, loro-loron,
nggih mboten saged zakat. Ora iso tandang gawe, ndak bisa kerja, nggak punya duit, nggak punya penghasilan. Apa yang mau dizakatin? Wis Bu, ngingeti kula Bu. Imane kuat, imane hebat, tapi mboten sehat. Salat tahajud nggih mboten saged sempurna. Maka sehat itu dibutuhkan dalam seluruh aspek kehidupan. Dan saya mengulang, sehat itu meliputi 5 hal. Fisik, psikologis, sosial, kultural, dan spiritual. Understand? Kurang semangat. Sehat itu meliputi 5 hal. Fisik, psikologis, sosial, kultural, dan spiritual. Understand? Kenapa orang itu sakit? Nyapa wong kuwi kok nganti loro? Sebab 5 hal ini nggak balance. 5 hal ini nggak seimbang. Yang paling sering dilupakan orang itu soal spiritual. Padahal ini faktor terpenting penunjang kesehatan. Ning sering dilalekke. Kalau yang 4 hal, fisik, psikis, sosial, dan kultural, niki digatekke, diopeni, diperhatikan betul. Tapi masalah spiritual ini yang jarang diperhatikan. Padahal niki yang paling penting. Maka selama spiritual kita terpenuhi dengan baik, dijamin kita nggak akan sakit-sakitan. Insya Allah, selagi ini masyarakat Kabupaten Blitar istiqomah seperti ini, sholate rutin, ngajine sregep, sholawatane syiar, zikire sregep, kayak gini, insya Allah sehat walafiat, mboten badhe sakit-sakitan. Orang sakit apapun Bapak Ibu, selama hatinya nggak diobati dulu, wong loro nopo mawon, selagine atine mboten ditambani rumiyin, mboten diwaraske rumiyin, nggak akan bisa sembuh penyakitnya. Tak baleni, ibu-ibu gak merhatiin aku sih. Penyakit apapun yang diderita seseorang, selama hatinya nggak disembuhkan dulu, selagi atine mboten diobati rumiyin, mboten bakal bisa waras. Karena ternyata 80% penyakit itu sumbernya dari hati. Yang dari makanan itu cuma 20%. Bener, kula ngerti soalnya diomongi wong. Ya kula nggak ada konco dokter, lah dokter kuwi dudu gendruwo wong. Akhirnya kula pikir, kula penggalih S2 bahwa 80% penyakit itu sumbernya dari hati, yang dari makanan cuma 20%. Maka saya termasuk orang yang tidak setuju yen wonten tiyang nandang sakit lajeng daharipun dipun batesi, diparingi pantangan, kae entuk mangan iki, kae entuk mangan kae, ka oleh mangan ngene, ka oleh mangan ngono. Kula mboten setuju babar pisan. Mang pikir wong wis kering mangane dibatesi pisan. Mboten napa-napa Bu, sakjane penyakit napa mawon niku mboten wonten pantangan gak entuk mangan ngene, gak entuk mangan ngene. Ndak ada. Angsal dahar napa mawon. Sing mboten angsal niku yen kakean. Sing mboten pareng niku nek kaken. Kanjeng Nabi niku mboten nate maringi pantangan dateng umate gak entuk mangan iki, gak entuk mangan iki, sepanjang itu halalan thayyibah. Silakan. Sing mboten pareng niku nek kaken, kebanyakan, berlebihan. Coba kalau kita mau pakai resepnya Rasulullah dalam urusan departemen perbadokan, dijamin kita akan merasakan nikmat dan kita akan sehat. Akhirnya suaminya nesu, anyel, sembuh Bu, embuh. Ini kan lucu. Dulu waktu masih muda nggak punya duit, terus enem mboten nggak ada duit, ora iso tuku. Saiki ono mangan gratis dilarang. Mboten usah nglarang Bu. Akhirnya suami ini kena diabetes, kena kolesterol, kena darah tinggi.
bukan karena sate, bukan karena kekil, bukan karena soto, tapi karena jengkel mangkel anyel karo bojone. Syukuri nikmate Gusti Allah itu untuk disyukuri, diraoske. Urip nang donya sepisan niku dienak-enake, nyapa urip sepisan kok gak enak. Kula lek tenggene anak-anak kula niku kula omong. Kathah tiyang niku duwe prinsip urip nang donya ki ana enak ana gak enak, ana seneng ana susah. Nek kula mboten. Urip nang donya ki ana loro, enak karo enak banget. Seneng karo seneng banget. Ngapain urip disusah-susahke? Seneng kita berdua. Makanya jangan hanya sibuk mencari sampai nggak sempat menikmati. Ada loh orang yang sibuk cari makan sampai nggak sempat makan sendiri. Nggih, bakal pecel saking larise le sajian pecel ngladeni wong laris pecel entek. Ning badhe pecel entek nggih budalke nyang rumah sakit. Wong ora kok bersarapan. Mila yen duwite akeh dinikmati, Bu. Aja mung mados-mados ditumpuk damel napa eman. Kadang bojo kula niku nggih ngomong, arep blonjo niku eman. Arep tuku sing apik-apik eman, arep ngrasake sing seneng-seneng eman. Nggih kula seneni, nyapa to kok eman-eman. Wong urip nyang donya niku kanggo dinikmati kok eman-eman. Arep tuku klambi apik titik, regane larang. Eman. Lah terus nek duwe ditumpuk mboten dinikmati niku damel napa? Wong mangke lek dipun nikmati niku kalih Allah dipun paringi melih. Cocok mboten? Mila kula sering matur, jenengan yen duwite akeh, daftar haji, tindak umroh. Ngono lho. Urip pisan ra tau duwe pengalaman luar negeri. Ngutek nyang Blitar. Romo ya candi penataran. Urip pisane ra tau numpak pesawat. Numpak anu perahu nyebrang. Urip pisane ra tau ngerti pramugari, Pak. Romo bojomu sing jemburis. Makane mau dipameri kalih Pak Kapolres Poluan sing wayu-wayu. Ayo apane aku kok kadoan ya ora ketok. Mono jarene dipersembahkan khusus untuk menyambut Anwar Zahid. Pret. Wes aku wis cukup kok bojoku. Allahumma sholli ala Muhammad. Tekan ndi mau. Dinikmati urip niki. Nyapa wong kok uripe susah, nyapa wong kok gampang kenging penyakit, soalnya mboten pinter syukur. Makanya lek kepengin tentreming penggalih uripe berkah niku ngendikane para sepuh ingkang winasis, kedah nerima ing pandum, syukuri yang kita miliki, nikmati yang masih ada. Kita nggak usah sibuk memikirkan nikmatnya orang lain, apalagi iri dengan nikmatnya Allah yang diberikan kepada orang lain. Banyak orang yang hidupnya nggak bahagia, bukan karena dia nggak diberi nikmat sama Allah, tapi karena dia terlalu sibuk memikirkan nikmatnya orang lain. Dia selalu merasa bahwa rumput di halaman tetangga nampak lebih hijau, padahal belum tentu. Wong ning ngiri kalian nikmate wong liya niku uripe nggih mesti sangsara. Tonggo tuku lemari iri, tonggo tuku sawah susah, tonggo tuku kulkas atine panas, tonggo tuku kalung bingung, tonggo tuku gelang melang-melang, tonggone tuku ceret gak yo main ceret. Nyapa wong kok gampang sakit-sakiten, nyapa wong kok uripe susah, nggih mboten pinter syukur, terlalu kokean sambat, terlalu banyak mengeluh. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing pinter syukur nggih. Joko kean sambat. Dalam keluarga harus ada kerjasama. Ingat, suami sukses-suksesnya suami tanpa doa istri gak mungkin suami sukses. Sukses suami karena doa istri. Maka saya sering sampaikan, di balik suami yang sukses pasti ada istri yang selalu mendoakannya. Tapi di balik istri yang sukses pasti ada suami yang stres.
Bener. Nah kalau penghasilan istri lebih gede daripada penghasilan suami, mesti stres. Maka istri semakin sukses, suami akan semakin stres. Ibu-ibu tolong sukseskan dirimu, streskan suamimu. Maka bapak sebagai suami kalau ingin sukses, jangan lupa minta doa ke istri. Semakin istri mendoakan, semakin sukses suami itu. Maka kalau kepingin lebih sukses, yang mendoakan harus banyak. Nah kalau yang mendoakan cuma satu ya kurang sukses. Dandem sitok urung duwe. Makanya guyonane cah nom-nom ini disebut istri itu artinya adalah 3. Kalau cuma satu kan iswan. Kalau 2 is 2. Kalau 3 istri. Kalau 4 is 4. Ojo kokean sambat, disyukuri. Berikutnya, kenapa orang itu susah, gampang kenge penyakit? Sebab galau. Soalnya terlalu kekinian. Sekarang kan lagi musim galau. Kenapa orang itu galau? Karena dia melupakan Allah, maka dia dilupakan oleh Allah. Orang yang melupakan Allah pasti akan dilupakan oleh Allah. Lah wong yen pun dilalekke karo Gusti Allah nggih mesti mboten sekeca uripe, mesti sangsara uripe. Tapi semakin ingat kepada Allah, semakin diingat oleh Allah, pasti tentrem, pasti bahagia, pasti barokah. Fadhkuruni adzkurkum washkuruni wala takfurun. Berzikirlah kalian kepada aku, maka aku juga akan menzikirimu. Bersyukurlah kalian atas nikmat-nikmatku dan jangan pernah mengkufuri aku. Ini janji Allah. Kalau kalian selalu ingat aku juga akan selalu ingat kalian. Terus gampangane ngene loh. Kalau kamu ingat aku juga ingat kamu. Dan aku tuh apa kata kamu? Kalau kamu sering ingat aku juga sering ingat kamu. Kalau kamu selalu ingat aku juga selalu ingat kamu. Kalau kamu banyak ingat ke aku juga banyak ingat ke kamu. Kalau ingatnya kamu ke aku jarang-jarang, ingatnya aku ke kamu juga jarang-jarang. Kalau kamu cuma dikit ingatnya ke aku juga cuma dikit ingatnya ke kamu. Kalau kamu nggak pernah ingat aku gak ngurusi raimu. Sadis. Allah begitu. Kalau kita sering menyebut asma Allah, kita juga dibanggakan Allah, disebut-sebut Allah. Mulai nih gambar no contoh biasanya rak ngeten. Nggih Bu, nggih ngapunten. Wes aja kate ngrasani. Paling gak seneng aku mau rasani. Mesti ana sing ngrasani mbok klambine. Mbok apane mesti. Ya ana sing ngelokke, saiki lho tambah ganteng, mesti ana sing ngono. Tahu akhir-akhir ini banyak yang bilang kayak gitu. Padahal menurut aku sih ya biasa-biasa aja. Aku tuh mulai dulu ya kayak gini, gak ada yang berubah kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Coba ngomong puwede. Yang kula panjenengan nyebut Allah, mesti kula jenengan gitu disebut-sebut Allah dan selalu diingat Allah, selalu diperhatikan nama Allah. Keleleng nggih contoh misalnya yang semanten katen iki meneng kabeh. Terus wonten sing nyebut jeneng kula, Anwar Zahid. Misalnya, wis sing liyane gak tak gape wis. Sing tak gape yang saya perhatikan pasti yang nyebut nama saya. Menengo iki contoh kok. Iki contoh. Mesti lang tak perhatian. Ngapain kamu sebut aku? Sopo ya sing nyebut jenengku mau? Oh cewek. Misalnya, yang lain nggak tak perhatiin, yang saya perhatiin ya yang nyebut aku. Ngapain pakai nyebut aku? Apa kamu cinta ke aku? Contoh. Demikian pula kita, maka kita diperintah tahajud 3 heningan malam di saat manusia-manusia lelap dalam tidurnya, lalai dari Allah. Maka kita diperintahkan untuk bangun, langsung wudu. Nguyuh dhisik. Arep dibantai karo ngene-ngene. Mari nguyuh baru iya cewek.
ngene langsung katokan yo gak bener. Terus Allahu Akbar, kita sebut asma Allah, Allahu Akbar, liyane cep kelekep, liyane mingkem diem, tapi kita menyebut dan memanggil Allah, Allahu Akbar. Dari Gusti Allah, sapa to sing nyeluk-nyeluk jenengku? Nyapa ya kuwi? Pengen apa ya? Dan orang itu kan akan diperlakukan sesuai dengan sebutannya. Zikir itu sebutan, dan sebutan itu punya kekuatan yang dahsyat, kekuatan yang spektakuler. Sebutan itu punya kekuatan yang luar biasa. Ketika misalnya disebut Pak Dandim, pasti pikirannya ibu-ibu yang dua anak perawan, moga-moga iso dadi mantuku, mesti ngono. Mereka beliau identik dengan kejombloannya. Begitu disebut Dandim, oh iku letkol sing urung payu rabi, mesti ngono. Sebutan itu punya kekuatan yang luar biasa. Mohon maaf. Dengan misalnya ono pengajian disebut sing teko sapa Anwar Zahid, keruduk sing teko semene akeh. Padahal nggak ada sepanduk, nggak ada banner, nggak ada baliho. Iki umpama kok balihone disebar kemana-mana Pak Bupati, nggak muat tempat ini. Embo. Ngomong GR manggon ngarep dhewe. Selama ini Masya Allah ketika kita sebut Blitar, yang terlintas di kepala kita apa? Bung Karno. Sama. Saya sendiri katanya sih sekarang orang-orang itu kalau begitu dengar Bojonegoro, ngono ki langsung sebutan itu punya kekuatan yang luar biasa, dan orang itu akan diperlakukan sesuai sebutannya. Kalau sebutannya baik, dia dapat perlakuan baik. Kalau sebutannya jelek, dia juga dapat perlakuan jelek. Ketemu orang kita nyebut baik, Assalamualaikum, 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 kita pun akan dapat perlakuan baik, Waalaikumsalam, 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 Waalaikumsalam. Ketemu orang sebutannya elek, Cokon, kita langsung dihantemi wong nyonyor, karena perlakuan sebutan kita jelek. Maka berikutnya, kenapa orang itu galau? Di samping dia melupakan Allah sehingga dia dilupakan oleh Allah, kedua yang menyebabkan orang galau itu karena terlalu banyak cicilan. Kakean kreditan. Ibu-ibu biasanya wis kredit rantang, kredit kulkas, kredit piring, kredit kelambi, kredit seragam. Sumpek ya kokean kreditan. Maka gak nyindir, gak nyapa nyindir, nutuk penggaweanmu ngono kok. Jangan terlalu banyak cicilan. Yuk, hidup ini kita jalani dengan syukur, kita jalani dengan gembira, kita jalani dengan senyum. Allahumma sholli ala Muhammad. Mboten usah sedih, mboten usah susah. Sing kata syukure Gusti Allah janji yen kata syukure mangke ditambahi kenikmatane dening Gusti Allah. Hadapi hidup ini dengan bersyukur, hati senang, dengan banyak senyum. The power of smile. Pernah ngerti ya Ben? Orang senyum itu mempunyai 4 kekuatan. Ternyata nggih, senyum itu mempunyai 4 kekuatan. Yang pertama, bukti bersyukur. Yang kedua, optimis. Yang ketiga, bernilai sedekah. Dan yang keempat, antioksidan yang spektakuler. Ya orang ngerti ya Ben. Makanya orang yang murah senyum, orang yang selalu tersenyum itu sehat, gak gampang sakit. Penjenengan titeni tiang sing murah senyum niku sehat, mboten gampang loro. Wong sing nyaprut, betutut, besengut kaya celurut, ke lambene sering maju lincip, cangkeme rong bathok ngelumpuk dadi siji. Gampang kenging penyakit. Aman titeni.
Maka orang yang hatinya gembira, hatinya bahagia, hatinya lapang, pemaaf, itu banyak senyumnya dan bibirnya selalu melebar. Lambe ciut ternyata lambe bermasalah. Pangapunten nggih, cangkem ciut niku cangkem bermasalah. Orang yang hatinya lapang, orang yang pemaaf, orang yang seneng, orang yang bahagia, itu bibir dan cocotnya, lesannya itu selalu melebar. Ketemu orang ditanya, "Bu, bagaimana kabarnya?" Pasti bibirnya melebar. "Alhamdulillah, alhamdulillah, sehat. Sehat semua." Coba kalau bibir iku ciut, "Bu, pripun kabare?" Kang urusi. Emang gue pikirin. Subhanallah, orang yang pemaaf itu bibirnya juga selalu melebar. "Bu, maafin ya, aku yang salah." "Iya, sama-sama, nggak apa-apa." Hot, yang panjangnya aku elek, tapi zaman kan sayang aku. Tapi mohon maaf, orang yang bibirnya menciut, lambe ciuti lambe bermasalah. "Bu, kula engkang lepat saestu kula nyuwun pangapunten nggih." Kasudi. Maka jadilah pemaaf, jangan jadi pendendam. Salah satu cirinya orang yang bertakwa itu wal afina 'anin nas, mudah memaafkan kesalahan orang lain. Saya ulang, jadilah pemaaf, jangan jadi pendendam. Orang yang pendendam, apalagi hobinya koleksi musuh, mesti gampang stres. Ibu, gak tahu roh mobil polisi. Ibu, yen kagungan persoalan kalih sederek, gak ada masalah kalih keluarga, wonten perkara kalih tangga kalih sinten mawon, diikhlaske, di ngapura, dimaafkan nggih. Yen boten ngoten niku mengkil nanggone ati, ganjel keranten wonten tiyang niku yen gadah persoalan kalih sederek kalih dulur duwe perkara karo tangga, dipendem nanggone ati, getem jarem disimpen ten ati. Wonten boten sing kados ngoten? Sing akeh lambe-lambe kudungan. Duwe masalah, anyel, mangkel, jengkel kalih tiyang sinten mawon, apa sedulur, apa kanca, apa tangga, kok dipendem ten ati, disimpen getem jarem ten ati, Bu, atos-atos. Niku resikone yen bonten jantung nggih kanker. Kantong kering. Tapi lek langsung jenengan brolke wonge dilabrak jak gegeran kadek niku resikone stroke. Monggo jenengan pilih piyambak sing pundi. Yen boten milih sing gampang ngapura kesalahane tiyang sanes, nggih. Orang itu sehebat apapun ibadahnya, sebanyak apapun pahalanya, kalau nggak mau memaafkan kesalahan orang lain, maka dosa-dosanya nggak akan diampuni oleh Allah. Yen dosa-dosane mboten di ngapura Gusti Allah, mboten nampi rahmat kawelasane Allah, mboten nampi ridane Allah, mboten bakal saged mlebu swarga. Walaupun dia ahli ibadah, salatnya luar biasa, sujud nganti bathuke benjut, zikir nganti lambene jedir, poso bendino sampai tubuhnya kurus kering, haji tiap tahun, berangkat umroh seminggu ping 4, lo main Mekah kok. Omahe lo Mekah, tapi nggak ada mangkel kalih tiyang kok dereng ngapura. Niku dosa-dosane mboten di ngapura kalih Gusti Allah. Saben dina Senin karo dina Kamis, saben dina Senin karo dina Kamis, Gusti Allah niku dawuh ten kene para malaikat, ya para malaikat saksenono ya. Dina iki kuwabe dosa-dosane umat Muhammad, kuwabe dosane menungso termasuk wong Blitar, tak sepuro kabeh. Kuwabe dosa-dosane wong mukmin tak ngapura kabeh. Kejaba wong sing duwe gelo karo wong liya, mangkel, jengkel, anyel karo wong liya, gak gelem ngapura, gak bakal tak ngapura dosa-dosane. Aku gak seneng nang ngene wong ngono iku, sombong.
Wong aku sing dadi pangeran ae gampang ngapura. Janji kawulaku segede apapun kesalahannya, sak pira wae dosane nganti sundul langit, gelem temenanan leh DP tobat marang ingsun, kabeh tak ngapura dosane. Wong aku sing dadi pangeran ae gampang ngapura nang kesalahan lan dosa. Lho kuwi wong Blitar kuwi kok gak gelem ngapura, pangkate apa? Wakil RT wae ora. Makanya pangapunten nggih, sampean kok istighfar sedinten ping 5 juta. Muter tapi astagfirullahaladzim, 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 sedina merotolke tasbih 71. Ning jenengan gak ada mangkel anyel jengkel kali tiyang kok jenengan mboten purun ngapura. Niku dosa-dosa jenengan mboten di ngapura Gusti Allah. Maka Ibu bapak jemaah sekalian rahimakumullah, Rasulullah itu dalam menjalani kehidupan dengan senyuman. Saya salut subhanallah Pak Kapolri sekarang itu juga luar biasa. Semboyan beliau, seluruh polisi diinstruksikan untuk menjalankan tugas itu dengan gembira, dengan senyum, dengan smile. Seperti itu. Karena memang seperti saya sampaikan tadi, Rasulullah itu menjalani kehidupannya dengan banyak senyum. Kana dhahakam basama. Rasulullah itu banyak senyumnya, bahkan kalau sama istrinya banyak bercandanya, sehingga kehidupannya penuh barokah. Allahumma sholli ala Muhammad. Lewang niku nyanatine seneng bahagia ngibadahe niku nggih saged estu, ngibadahe niku nggih saged ikhlas. Bu. Terutama di keheningan malam, ikhlas, suami istri harus selalu kerjasama. Kalau maringi gambaran agar kehidupan masyarakat ini tentrem barokah, diawali dari yang namanya keluarga. Dan keluarga yang berkah itu keluarga yang tidak pernah melupakan ibadahnya, sebagaimana yang telah dicontohkan oleh Rasulullah SAW. Betapa kehidupan keluarga beliau sangat luar biasa. Kula nek maca cerita niki berbes mili. Rasulullah itu kebiasaan beliau setiap malam, dimanapun beliau giliran istrinya, itu selalu membangunkan istri-istrinya untuk diajak qiyamul lail. Maka salah satu tanda orang yang soleh-solehah itu adalah istiqomah dalam menjalankan qiyamul lail. Istiqomah sholat dalune mboten nate telat, kecuali ibu-ibu yang lagi udzur, yang lagi berhalangan. Satu ketika giliran Rasulullah nyarengi sare dan garwane tercinta Aisyah radhiyallahu anha. Sebagaimana biasa di sepertiga malam yang akhir, Rasulullah bangun untuk membangunkan istri-istrinya, diajak qiyamul lail. Sengaja Sayyidah Aisyah dibiarkan dulu tertidur lelap oleh Rasulullah, nggak dibangunin karena rencananya nanti dibangunin terakhir. Karena Aisyah itu istri Rasul yang paling manja, cantik sih. Garwane Kanjeng Nabi yo. Ketika Rasulullah terbangun, kemudian Rasulullah berangkat membangunkan istri-istrinya yang lain, itu sebenarnya Sayyidah Aisyah nggak tidur. Maka muncul rasa cemburunya, wajar, manusiawi. Karena waktu itu Sayyidah Aisyah lagi butuh disayang, lagi butuh dibarengi, lagi butuh kasih sayang, lagi butuh perhatian, lagi butuh kasih sayang. Memang kayak gitu, karakter istri kan memang kayak gitu. Begitu Rasulullah terbangun dan membangunkan istri-istrinya, Aisyah jengkel, ya cemburu campur dongkol. Rasulullah pulang, kemudian Sayyidah Aisyah dibangunkan karena masih jengkel, karena masih dongkol. Dibangunin sama Rasulullah itu mboten purun. Ya Humairah, qumi fasalli. Sayang, ya kayak aku lagi nyelok bojoku yuk say. Ra ngandel yo ben. Yang penting bojoku seneng gue. Say. Mbuh. Bangun say, bangun. Karena Sayyidah Aisyah masih jengkel, masih dongkol, gak mau bangun, diam, pura-pura tidur. Say, bangun, yuk sholat yuk sholat. Masih tetap diam. Sampai 3 kali dibangunin sama Rasulullah. Say, bangun, tidur. Oh, namanya orang cemburu, namanya orang lagi anyel, diem gak bangun. Kemudian Rasulullah sholat malam
sendirian. Lama Rasulullah sholatnya itu lama, berzikir lama, dan Sayyidah Aisyah tetap aja nggak mau bangun karena masih dongkol, karena masih jengkel. Selesai berzikir dan berdoa, kemudian Rasulullah menghampiri Sayyidah Aisyah itu dengan lembut. Kemudian Rasulullah berkata dengan penuh kasih sayang, ya Humairah, wahai istriku Aisyah, aku tahu kok sebenarnya kamu nggak tidur. Aku ngerti kamu nggak tidur, kamu cemburu kan? Rasulullah tuh mesra banget kalau sama istrinya. Aku ngerti kamu sebenarnya nggak tidur kok. Aku tahu kamu cemburu kan? Humairah Aisyah, istriku tercinta, andaikan kamu bertanya, siapakah perempuan di dunia ini yang paling aku cintai? Demi Allah, perempuan itu adalah engkau Aisyah. Terus tuwek bareng malah asyik. Masa Anda udah lewat? Rasulullah itu seperti itu. Aisyah, Humairah istriku, andaikan kamu bertanya kepadaku, siapakah di dunia ini perempuan yang paling aku cintai? Demi Allah, perempuan itu adalah engkau. Dan andaikan engkau mati lebih dulu sebelum aku, demi Allah, aku sendiri yang akan memandikan jenazahmu, aku sendiri yang akan mengkafani jenazahmu, yang menyolatkanmu dan memikul jenazahmu ke alam kubur. Subhanallah, mendengar itu tak kuasa menahan air mata. Aisyah bercerita, seumur hidupku belum pernah aku mendengar kata-kata seindah itu yang terlontar dari lisan Rasulullah. Kemudian air mataku pun berderai, mengalir membasahi pipiku. Aku terbangun, aku pandangi Rasulullah tersenyum mesra kepadaku dengan penuh kasih sayang. Kemudian aku pun bersimpuh di pangkuan Rasulullah, menangis terseduh, bukan tangis kesedihan tapi tangis kebahagiaan. Aku malah kelingan karo. Harusnya kan seperti itu. Embuk. Dengan diomongi wong bener-bener. Ini serius, Bu. Serius. Maka wong kene iki kok kayak ngomong. Garake bingungke kula. Jalani. Nggih. Hidup ini dengan senyum, dengan bahagia, banyak bersyukur. Bu, terlebih kita sedang menghadapi 3 global. Jadi ini wong pinter-pinter kan. Global stres, global kompetentif, global sukses. Insya Allah masyarakat Kabupaten Blitar termasuk kelompok yang sukses. Global stres, sekarang tuh banyak orang yang susah tidur, Bu. Wakeh yang bengi niku kelam-kelam, ketap-ketip, plonga-plongo, lolak-lolok. Mboten saged tilem. Niki biasanya tiang-tiang sing duwite akeh, jabatane dhuwur. Penakan sing kere-kere ku. Arep turu gampang, budal pengajian ngungguh golek sendenan mesti duwe. Pejabat-pejabat tinggi terus sing duwite akeh-akeh niku arep turu bingung kok kean urusan. Banyak yang stres. Ada juga orang yang habis isya bisa tidur, tapi jam 1:30, 2 malam bangun. Begitu bangun udah nggak bisa tidur lagi. Ini biasanya menimpa orang-orang yang menjelang pensiun. Gejala power syndrome. Diluk mana pensiun, anak saya sekolah, saya butuh biaya akeh-akeh. Tapi nggih wonten sing tenang. Pulang kerja, makan, nonton TV, lihat televisi sebentar, tidur bleksek, melek-melek jam 5:30 isu. Itu tanda-tanda kuwareken. Yen kepingin penggalian tentrem, yen kepingin uripe barokah, urip niku pertama pandai bersyukur. Yang kedua berupaya membahagiakan orang lain. Yang ketiga tidak merasa sedih dan berkecil hati dengan orang lain menjelek-jelekan kita. Biar orang lain menjelekkan kita, biar orang lain memfitnah kita, biar orang lain mengerasani. Ngelek-ngelek awak dewe, kita tetap biasa, kita tetap bersikap baik kepada orang lain. Jalani hidup ini dengan aktivitas tinggi, dengan hati yang bahagia dan
Terus lakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Urip niku mesti tentrem. Allahumma sholli ala Muhammad. Ibu bapak jemaah sekalian rahimakumullah, saya itu kalau lagi di rumah, di samping melayani ceramah, kadang-kadang juga ngurusi departemen persuwuan. Kadang-kadang wonten tiang niku njaluk donga, njaluk suwun, njaluk napa. Satu ketika wonten tiang mara ten nggen kula niku kula tingali. Bathuke mengkeret, raine mecucu. Lambene niku lho mecucu, wis bathuke mengkeret, lambene mecucu. Dereng ngomong langsung kula suding. Sampeyan jelas kakek utang. Kok ngertos? Nggih napa mboten? Nggih. Jadi urung ngomong niku wis tak suding. Aku kan kadang-kadang yo iso ngono kuwi. Ya wong ketara, bathuk mengkeret, lambe nyaprut, jelas gak akan masalah, jelas gak akan utang. Kok ngerti? Ya ngerti ketara. Orang seperti itu hidupnya nggak akan tenang. Detak jantungnya mawon niku mboten beres. Yen pangapunten, suara jantung orang yang selalu bersyukur kepada Allah, baik kepada semua orang, membahagiakan orang lain, niku koyo puterane jarum jam. Ngono. Tapi awas, ada suara jantung yang modelnya suara jantung lene ambulan. Awasin tahu. Lha wong sing ceramah aku sing mbok rumokke kono. Sing ngrungokke kono muga-muga ditumpake ngono kuwi. Kok iya tahu no ngatan. Jadi suara jantung niku wonten nah, itu suara jantungnya wong sing kokean utang. Utang wayahe nyaur. Kok yen ati seneng pinter bersyukur niku turune tiang-tiang niku otak sebelah kanan. Otak sebelah kanan niku senyum, sedekah, membahagiakan orang lain, ngaji, zikir, sholawat, itu otak sebelah kanan. Tapi kita yang sering muncul itu justru otak kiri. Mangkel, anyel, musuhan, gak cocok, dendam, kredit, utang. Lah memang diteni ana wong mlakune kok miringi woi jelas kok kean utang. Itu kan siji. Utang neh. Maka malam ini sungguh luar biasa, sungguh spektakuler. Kabupaten Blitar, subhanallah, kita diajak Pak Bupati bareng-bareng ngaji, ngatur jiwa. Tujuannya apa? Agar wawasan dan keilmuan kita semakin luas. Orang yang wawasan dan keilmuannya luas, itu pasti sikap hidupnya luwes, ndak kolot, ndak egois, ndak suka memaksakan kehendak, tapi luwes, ngertos luwes nggih? Uang yang ngilmune karo wawasane luas, pasti sikap hidupnya luwes. Mboten gampang nyalahke tiyang sanes. Mboten kok yen gak padha karo kelompokku salah, yen ora padha karo aliranku keliru, yen ora padha karo organisasiku salah, yen ora padha karo jamaahku sesat, salah semua. Iku malah menandakan bahwa keilmuannya masih sedikit, pandangannya masih picik, wawasannya masih sempit. Makanya jamaah tolong jenengan derek jamaah nopo mawon sing rukun. Ojo katik genten mengklaim sing paling apik jamaahku, sing paling bener jamaahku, sing liyane gak bener, sing liyane salah. Itu malah menandakan bahwa keilmuannya masih sempit, wawasannya masih sempit, keilmuannya masih dangkal. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula paringi contoh. Wali Songo niku sedaya hafal Quran. Tapi dalam menyebarkan agama tenggene Indonesia khususnya tanah Jawi, ngadepi masyarakat yang ketika itu dereng seneng ngaji, dereng seneng agama, urung doyan dalil, dereng doyan Quran, dereng doyan hadis, niku luwes. Leh nyebarke agama mboten langsung masyarakat dicekoki ayat Quran, dicekoki hadis Nabi, kepanggih tiyang langsung qala ta'ala qala sallallahu alaihi wasallam. Boten. Soale paham masyarakat dereng seneng ngaji, masyarakat urung doyan Quran, urung doyan hadis, sikapnya luwes, pun padosi pendekatan persuasi.
remenane masyarakat niku nopo? Oh, remenane masyarakat kok kesenian. Oke, ajarkan agama itu melalui media kesenian. Kok senengane ringgit, senengane wayangan, para wali ndelek ringgitan, nderek wayangan. Nah, dalam lakon pewayangan itu disisipkan ajaran-ajaran agama yang sumbernya juga dari Al-Quran, juga dari hadis. Tadinya masyarakat gak doyan Quran, gak doyan hadis, gak mau mengkonsumsi dalil-dalil Quran dan hadis, tapi ketika dikemas dalam bentuk kesenian malah doyan. Kerso nampi niki sing dimaksud luwes niku ngoten. Halo, ibaratnya ono wong kok ora doyan duren, yen ngapunten yang sing rawuh semeten katae wonten sing gak doyan duren napa mboten? Wonten sing ora doyan duren napa mboten? Ilat kere duren ora doyan nek telo entek rong bojok. Ono wong nang ora doyan duren, aja langsung disuguhi bentuk duren, wujud duren. Wong mambu ae. Enek kudu muntah. Bertahap. Lha karo ono wong ora kerasan AC. Dibelebeki AC terus. Kering. Bertahap. Ono to wong AC ora kerasan. Mobil AC ora kerasan tapi nek gandul truk ya betah. Balung kere. Bu. Uang kok mboten doyan duren, aja disuguhi wujud duren, bentuk duren. Mambu wae nek kudu muntah. Lah agar duren itu bisa dikonsumsi, ya diolah dalam orkestra bentuk yang lain, dijladreni, didamel adon-adonan, paringi bahan liyane, kemas, diolah, diracik, didamel roti, diparingi duren, akhirnya dadi roti rasa duren, disuguhke, mangke rak doyan wonge. Ketika bentuk duren ora doyan, tapi begitu dirubah, dikemas dalam bentuk roti, disuguhke entek 3 piring. Padahal roti niku nggih wonten durene. Paham karep murah paham karep. Disuguhi dalil Quran, dalil hadis ora doyan, tapi dikemas dalam bentuk kesenian doyan. Ning jero kesenian niku wonten Qur'ane, wonten hadise. Paham? Tak paham ya wes. Lah wong ora doyan duren diloloh-loloh, dipeksa-peksa, dilotek-lotek. Ya raimu diasap kulit duren. Wong dereng doyan dalil maksa didalili. Bakul bakso sedina kurung kepayon. Sak mangkoke urung payu. Lungguh lenger karo nyekeli sotil. Dicijiki mara didalili. Dengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Yang ngamuk ra usah dalil, sampluk sotil lambemu. Adol bakso gak payu-payu dolan dalil. Yen bocah cilik ora doyan duren, supados duren niku saged dikonsumsi, ya dibentuk liya to, dikemas, diracik gawean es krim paringi duren, mula dadi es krim rasa malah doyan. Saking hebatnya sehingga Islam ini merambah Nusantara dan menjadi mayoritas agama di Indonesia ini. Makanya saya salut kepada Pak Kapolres. Wah, anggota ini wapal Asmaul Husna. Padahal sing ini kudungan-kudungan ini kadang ora apal. Ya ora ngenyek wong nyatane ya iya. Lek polisi sak Indonesia niki gelem koyo ngene iki kabeh, subhanallah. Ora ana sing nyekel bedil. Bener loh, luar biasa. Blitar ini betul-betul menjadi percontohan. Ya polisi Indonesia model kayak ngene, subhanallah. Damai, tentrem Indonesia ini. Apa? Mbok delok jogete. Mbok Bu, mbok. Subhanallah. Yo, kok lho Pak Bupati piyambak niku nggih ngoten ditingali. Masyarakat Blitar niku senengane napa to? Pendekatan persuasif.
Masyarakat Blitar niku perekonomiane apa to? Wau sempat wicantenan kali dalam niku mikir ke tambang pasir manual. Subhanallah, beliau selalu memperhatikan perekonomian rakyat, kepengin ngangkat perekonomian masyarakat. Ngono lho. Makanya esuk yo pilihan mana? Siapa ben diundangnya? Orang diundangnya ya alhamdulillah. Matur suwun Pak Bupati, kula pun paringi tempat transit peristirahatan luar biasa, meskipun sebenarnya kamar itu dipersiapkan sebagai kamar pengantin untuk Pak Dandim. Mohon izin dan mohon maaf Komandan, sementara tak tempatin aku dulu. Nanti kalau sudah ada ya monggo jenengan gini mboten nopo-nopo, dan kalau Pak Dandim jadi manten saya siap memberikan tausiah Pak Bupati sebagai kado, dan itu gratis. Ketoke sing dilirik iku sing nyanyi Magadir niku. Yang pakai mic warna merah tadi loh. Kelihatannya yang dilirik itu, sempat dibilangin ke saya. Amin, mudah-mudahan diamini wong sakmene akeh jodoh. Krungu Pak Dandim. Masyarakat waktu itu senengane kok tembang. Oke. Diajarkan agama-agama itu melalui media tembang. Nika sing sering kula aturna mula wonten tembang. Dalam tembang itu merupakan kupasan dan rangkuman dari dalil-dalil agama. Akhirnya masyarakat gelem nampa, paringi tembang turi-turi. Yuk turi-turi. Nggih. Ditandur. Meleh turi-turi. Meleh ditandur. Nggih, ana cleret kembange apa? Itu ternyata punya kandungan makna yang luar biasa, punya filosofi yang tinggi. Kembang, kembang jagung, kudung abang jaluk disinggung. GR. Ndak Bu. Subhanallah, ono ilir-ilir. Bahkan kadang-kadang yang tiang sepuh kok mboten kersa nampi. Nah, dilewati anak sampai ndamel tembang dolanan. Niki pengen aneh kula rutinan tak sampai ke gawe tembang dolanan kanggo bocah-bocah. Tujuane nopo? Yen anake seneng kan otomatis ibune seneng, bapake dadi seneng. Kepeksa seneng katut senenge anak. Tapi yen ibune sing seneng urung karuan bapake seneng, urung karuan anake seneng. Yen bapake sing seneng urung karuan ibune seneng, urung karuan anake seneng. Tapi yen anake seneng, gelem ora gelem ibu bapake kepeksa katut seneng. Modelmu kaya orang ngandel. Ibu bapak karo anak cilik mangkat nyang pasar. Dan anak nyang pasar niku kok ketok ulo-ulonan dolenan sing keloket nyang lemah. Bapak ibune diseret wong anake seneng. Bapak ibu aku pengen ulo-ulonan kuwi. Pengen ulo-ulonan kuwi. Ibune gelem ra gelem ngetutke, bapakne ngetutke. Akhirnya anak nyekeli ulo-ulonan iku dibuka kloket jare ibune. Le aja kuwi contoh wis amoh. Sing iki wae lho, ibune mundhut sing anyar dibuka, dicoba, dijajal. Lho le apike kloket. Ibune melok dolenan ulo-ulonan to. Bapake ngerti, lho Bu, nukokke bocah cilik kok rupane ngono kuwi ya ora wangun, ora pantes. Sing iki wae lho, bocah cilik ku pantes. Dibuka karo bapake dijajal, kloket. Bapake ya katut dolanan ulo-ulonan. Mergo anake seneng, ibune katut seneng, bapake ya katut seneng. Ning yen ibune sing seneng urung karuan lho, anake seneng, bapake seneng. Yang pasar ibune geret-geret, yang anake arep tuku BH. Ke ibune milih-milih iku jare anake mau apa kacamata kok kaya ngono kuwi. Mangkane dan pangapunten Bu, kersane gampang difahami. Sampeyan aja ngarani kok
ngaji kok menggojekan, ngaji kok mengguyon. Metode ngaji zaman sekarang dengan metode ngaji zaman dulu memang udah berubah, karena kita memang hidup di zaman dimana kita nggak bisa menghindari namanya perubahan. Betul? Berubah, semuanya berubah, tapi kita mengharapkan perubahan itu menuju ke arah yang lebih baik, to be excellent. Apa yang sekarang nggak berubah? Jenengan sian tesih alit dolenane napa Pak? Mobil ya teko lemah niku. Mobil-mobilan teko lemah, nggih roda dicublesi sodo, blarake klopo niku digeret nang suaran nah mesine ya congore dhewe. Bocah saiki dolenane serba elektrik to. Ibu-ibu biyen dolenane lak ming napa niku karet, kasti, dakon. Lare sakniki Pokemon. Ngene apa mboten? Berubah. Dulu orang itu kalau ketemu kiai mesti minta doa. Yen kepanggih kiai niku dimanfaatke estu, nyuwun donga, nyuwun ilmu, wawasan, nyuwun barokah. Saiki lek ketemu kiai dijak selfie. Ngapunten, kula niku ngaji ten pundi mawon, begitu ndugi lokasi dereng disuguhi napa-napa niku wis disuguhi HP, wis dijejeri wong. Ngapunten derek foto damel kenang-kenangan, gak lanang gak wedok gak enom gak tuwek, memang ya resikonya orang-orang kayak aku ya gitu kan, banyak yang ngefans. Aku kula niku mikir, biyen wong niku nek kepanggih kiai niku mesti nyuwun donga, nyuwun tambahan wawasan keilmuan, nyuwun barokah. Saniki lek ketemu kiai, kiyaine dijak selfie, njaluk foto. Dulu kalau ada kiai dawuh, dipirengke, diestoke, dicerna, dihayati, diresapi, diamalkan. Tapi lek saniki ana kiai ngomong, ditulis, di-share, di-like, di komen. Makanya mohon maaf, kita hidup di zaman gimana kita nggak bisa menghindari yang namanya ya persaingan. Hidup di zaman seperti ini, kalau kalah bersaing, nggak mampu bersaing, maka akibatnya pasti oek. Jadi apapun kalau nggak mampu bersaing ya oek. Jadi petani nggak mampu bersaing, maka hasil panenannya jadi pedagang kok nggak mampu bersaing, jangankan keuntungan modalnya saja jadi pejabat nggak mampu bersaing ya jabatannya lembaga pendidikan nggak mampu bersaing, maka lembaga pendidikan itu nasibnya akan jadi kiai nggak mampu bersaing, kiai di ya artinya mampu bersaing itu ya bersaing yang positif, bersaing dengan kegiatan yang lain. Jangan sampai acara-acara agama kayak gini kalah rame dengan acara-acara yang berbau maksiat. Dan kalau kiai nggak mampu bersaing, nggak mampu mengemas kegiatan-kegiatan agama dengan benar, sehingga jamaah yang datang di acara agama kalah jauh, kalah rame dengan orang-orang yang datang di tempat-tempat maksiat, masyarakat mau jadi apa? Ya harus mampu bersaing. Kiai kalah bersaing ya. Makanya mohon maaf para sepuh, para kiai, kadang-kadang kalau ngaji ngomongin ngawur, gojekane, karena yang datang di pengajian itu bukan hanya orang-orang yang kados jenengan, sing alim-alim, sing pinter-pinter, sing ahli ibadah, begecil-begecil yo akeh. Nah kalau bahasa kita kemas, sing serius ngaji melulu, sing tumenan ngoten niku, lah mangke sing nakal niku mboten enten sing purun dugi ten pengajian. Loh ngono, makanya kadang Anwar Zaid ngomongin ngawur, kewasar. Saya dibilang ceramah kasar kayak gitu. Ya mohon maaf, lan jenengan kepengin sing halus nggih ngundang kiai bangsa halus. Monggo. Kalau dibilang ceramah kasar, bagi saya kasar nggak masalah, yang penting kan laris. Dan saya siap resiko, gak diundang meneh ra apa-apa golek nggon liyane. Nyatane sing teko ya semene oke ya. Lagi masyarakat sekarang itu kalau nggak kita intens pendekatan persuasif, kalau para kiai, para ustadz nggak mampu mengemas dan nggak mampu bersaing dengan kegiatan-kegiatan lain, pengajian semakin sepi, ngaji semakin sepi, kegiatan keagamaan semakin sepi, nasib Islam kaya apa, nasib agama kaya apa. Makanya aku salut betul sekali lagi sama Pak Kapolres.
Jadi subhanallah dikemas seperti itu, ngono lho. Allahumma sholli ala Muhammad. Masyarakat sekarang ini modelnya kaya godhong garing, terus godhong garing. Godhong garing niku gampang dikumpulke. Ning ora kena digendeli, mudah dikumpulkan tapi susah untuk disatukan. Soalnya godhongnya garing, dikumpulke gampang, disaponi srek ngelumpuk, tapi diikat ditaleni ora kena, ya remek wong godhongnya garing. Masyarakat sekarang nih dikongkon ngumpul gampang, yuk jalan santai dalam rangka hari jadi Kabupaten Blitar, jalan santai, hadiahnya sepeda motor, gerutuk ngelumpuk. Neng dikongkon wutuh dadi siji, satu rasa, manunggaling rasa, angel. Godhong garing gampang dikumpulke, yen wis ketemu suarane kemresek. Ngene iki lak mulai ana sing kemresek. Sing di tondandim sing urung dibojohi sing ndi. Ngono. Gek godhonge niku garing, gampang kobong. Maka masyarakat sekarang mudah diprovokasi, mudah diadu domba. Maka saya sering sampaikan jangan mau diadu domba. Yang mau diadu domba berarti benar-benar domba. Lah, Bu, lagi arep pindah, Bu. Nyun pangapunten. Saya tak imbui sithik wae. Nah, karena yo tembang niku kadang-kadang tembang dolenan nyenengke bocah cilik, harapane yen bocah cilik seneng, mangke ibune katut seneng, bapake yo katut seneng, sampai gawe tembang dolenan kaya tembang jamuran, padang bulan, sampai ana tembang gundul-gundul. Ayo iki hadiah terakhir dinyanyekke bareng-bareng, gundul-gundul. Terus sik mau gak usah diempet suarane, dibrolke wae, nyapo katek nganggo diempet, elek gembeleng. Itu kalau daya tahannya nggak kuat nanti metu musike komburi. Yo dibrolke wae, 1 2 3, gundul gundul gembelengan, wakul glempang, wakul glempang. Subhanallah, mboten usah isin nyanyekke ngoten niku. Lah nek nyanyekke siji-sijine kok ora isin kowe. Iki yosone para wali, ini filosofinya tinggi. Ini ternyata cara mengemban amanah dengan benar. Innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Gundul-gundul gundul pacul iki simbole bocah cilik sing urung keamben, urung kaosan, sik cawetan tok. Terus gundul pacul, belum taklif, belum akil balik, dereng kena hukum agama, belum kena peraturan, belum terkena undang-undang. Maka gembelengan kaya apa ora masalah, senakal apapun ora masalah, mergo ijek gundul. Gembelengan ora apa-apa, dereng akil balik, dereng kena hukum taklif, urung kena undang-undang, urung kena peraturan, pancen isek gundul pacul. Gembelengan ra masalah, apa no pinggir dalan kudu pipis, moro dibuka kathoke dibrosotno tur. No pinggir dalan ora ana aturan, ora ana undang-undang. Wong tuwa ngerti ya biasa wae, wong pancen gundul pacul bocah cilik, kadang nguyuh pipis sae digawe angka 8. Rampung ya ora cewek, cewoke nganggo obat, maksudnya obat tabit ngono kuwi. Ora masalah gembelengan wong sek gundul pacul. Lah nek sampean wis gerang-gerang kok tiru turno pinggir dalan, rampung ora cewek tak dongake perutul. Bocah cilik sik gundul pacul gembelengan ra masalah. Mlaku-mlaku ana jambune tangga wae gembel dirok gretek. Ya ora ana aturan, mbok dilaporke nang gone polisi ya ora kena hukum. Wong isek gundul. Kadang wong tua ki ora nyadari nek anak iki isek gundul pacul isek cilik, anak penekan gak entuk, anak pola sithik gak entuk. Ayo penekan, awas jatuh lho ya jatuh ya malah didongake jatuh. Namine gundul pacul ora masalah.
Tapi lek sing nyolongi jambu potonganmu. Bocah gundul pacul gembelengan ora apa-apa, bocah cilik mlaku nyang burine wong wedok kok bokonge ditebleki ngene. Ora masalah gundul pacul, wong wedok sing dibokonge ditebleki ora ngira nesu, malah guyu. Bocah cilik kok lucu. Coba sing nebleki bokong kuwi aku. Coba ngomong seneng mo. Lu ngamuk-ngamuk. Hoi, nek tesih gundul pacul gembelengan ora apa-apa, ning bareng wis nyunggi-nyunggi wakul, nyunggi wakul niku simbol nyunggi amanah. Amanah bisa berupa kekayaan, harta benda, bisa amanah itu berupa ilmu, bisa amanah itu berupa jabatan, pangkat dan kedudukan. Lek wis nyunggi wakul, nyunggi amanah, ojo gembelengan. Nyugi amanah ilmu, jadi ustad wong wedok ayu plirik-plirik pendelik-pendelik gembelengan. Halo, siapa ngomong? Wong nyugi amanah, jadi pimpinan, jadi jabatan kok gembelengan. Bersikap zalim, menyengsarakan rakyat, mengkorupsi dan sebagainya, mentang-mentang sok kuasa, gembelengan. Le nyugi amanah kok gembelengan, maka nyunggi wakul gembelengan, wakule glempang, wakule glempang. Lek wis wakule glempang segone dadi dampaknya itu ke rakyat. Yang jadi korban itu adalah rakyat. Makanya kita dongakno para pemimpin negeri ini, mudah-mudahan betul-betul amanah, betul-betul adil, betul-betul memperjuangkan kepentingan rakyat, mensejahterakan rakyat. Niki wis jam 11 kurang seperempat. Estu nyuwun pangapunten. Mau Bu mesake sing mriku Bu kedalon Bu estu dalem nyuwun pangapunten. Subhanallah. Dalem mulai tanggal 18 kemarin dereng wangsul Bu. Ngantos hari ini, makanya pangapunten Pak Bupati kula dotong-dotong gawa koper. Jadi wingi saking Kalimantan Juanda langsung Madiun Ponorogo, wau dalu niku langsung meluncur Blitar. Soale kula diaturi kalih bojo kula takon, "Piye iki aku mulih Jonegoro apa langsung Blitar?" Langsung Blitar ae enak. Ya karena itu perintah bojo, manut aku sret Blitar. Ya gitu, wes. Jadi estu nyuwun pangapunten, ngajinya nggak bisa maksimal. Mudah-mudahan pertemuan singkat ini dibarokai Allah Subhanahu wa taala, dan sekali lagi Kabupaten Blitar semakin jaya menjadi negeri seperti yang dipuji Allah dalam Al-Qur'an, negeri Sabah yang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur.